الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. إن قبلت قبلت سائر عمله وإن ردت ردت سائر عمله، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di subuh yang mulia ini, di subuh yang berbahagia ini, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibukakannya hati kita untuk selalu bisa beramal saleh, mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu di antaranya ialah kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah, dan kita duduk iktikaf sampai menjelang waktu isyraq, insya Allah. Maka mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu di antaranya mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita mendapatkan pahala orang yang sembahyang subuh berjamaah, kemudian dia berzikir sampai dengan waktu isyraq, kemudian dia sembahyang dua rakaat, maka Allah akan memberikan pahala berhaji yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna, jar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال وعن كعب الأحبار رضي الله عنه قال: قرأت في بعض ما أنزل الله على موسى عليه السلام. Ujar Ka'bil Ahbar ini salah seorang ulama Yahudi tapi masuk Islam. Nang beliau ini ahli di dalam kitab Taurat karena beliau ini adalah seorang pendeta lalu masuk agama Islam. Ujar sidin, قال: قرأت في بعض ما أنزل الله على موسى عليه السلام. Aku telah membaca pada sebahagian apa yang turun, apa yang menurunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas Nabi Musa. Maksudnya adalah kitab Taurat. Di dalam kitab Taurat itu ada, kubaca, jar sidin. يا موسى ركعتان يصليهما أحمد وأمته وهي صلاة الغداة من يصليهما غفرت له ما أصاب من الذنوب من ليله ويومه ذلك ويكون في ذمتي. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabiullah Musa, "Wahai Musa, dua rakaat yang sembahyang itu dua rakaat oleh Ahmad dan umatnya." Ini di dalam kitab Taurat itu Nabi dipanggil oleh Allah Ahmad. Nah, di langit Ahmad, di bumi Muhammad. Ahmad wa Muhammad. Nah, tapi kalau salawat Muhammad pang, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hai Nabi Musa, ujar Tuhan, hai Musa, dua rakaat yang sembahyang keduanya itu oleh Nabi Muhammad atau Ahmad dan umatnya, yaitu salatul ghadat, sembahyang subuh. Siapa, من يصليهما, siapa yang sembahyang keduanya, maksudnya kedua rakaatnya tah. Nah, kita sembahyang tadi lah. غفرت له ما أصاب من الذنوب, maka aku akan ampuni, aku ampuni baginya, bagi orang yang sembahyang dua rakaat subuh tadi, apa yang menimpanya daripada segala dosa-dosanya, daripada malamnya dan harinya semalam. Jadi sembahyang kita tadi, sembahyang subuh itu menghapus segala dosa yang ada di malam hari dan apa yang ada di siang hari. Nah, jadi Ini Tuhan mamadahakan lawan Nabi Musa. Makanya Nabi Musa cemburu banar lawan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan cemburu nah handak marusak tu kada, bukan hiri dengki tu kada, artinya handak banar manuruti jua kayapa supaya aku ni dapat jua kelebihan seperti itu. Tapi jar Tuhan, ikam kada batamuan lawan Nabi Muhammadnya, kada batamuan lawan umatnya makinnya. Nah, cukup ikam kubari kawa bapander lawan aku aja kan sudah, syukur sudah. Ikam kawa baucap lawan aku, maksudnya kawa langsung mandangar kalamullah, kawa langsung mandangar kalam Allah Ta'ala, dan ikam jadi rasulku, itu sudah, syukuri haja sudah, jar Tuhan. Kalau handak jadi umat Nabi Muhammad atau handak mendapatkan kelebihan-kelebihan yang didapat oleh umat Nabi Muhammad, kada dapat sudah ikam sudah. Belum lagi umatnya lahir, sudah dihabarakan Tuhan sudah. Dua rakaat sembahyang subuh itu, jar Tuhan, wahai Musa, umat Nabi Muhammad kena nih, lawan nabinya menggawi, semuanya itu penyebab aku ampuni segala dosanya di siang harinya dan di malam harinya, wa yakunu fi zimmati, dan aku, jar Tuhan, dan adalah sembahyang dua rakaat subuh tadi, itu orang tu sudah di dalam jaminanku sudah. Orang nang sembahyang subuh dua rakaat itu sampai subuhnya akan datang, mulai subuh ini sampai subuh kina, itu dijamin Tuhan sudah, keselamatan kita sudah ada di dalam jaminanku, jar Tuhan. Maka di dalam kitab hadis nang lain disebutkan, orang nang sudah kujamin itu lalu inya meremehkan jaminanku, jar Tuhan, artinya kada percaya lawan jaminanku tuh, aku akan telungkupkan dia ke dalam api neraka. Aku sudah menjamin sudah. Ternyata ada orang kadang-kadang, bah, tetap ai biar sembahyang subuh kah, biar napa aja. Nah, itu kada boleh kita. Itu meremehkan jaminan yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila kita kawa sembahyang subuh ini, maka insya Allah kita yakin-yakin haja lawan apa nang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sudah. Nah, padahal dua rakaat aja sembahyang subuh tu lah, belum lagi kita sembahyang subuh Jumat tu lain pulang. Kelebihan nang saban minggu tu lah, sapaling-paling banyak kelebihannya itu malam Jumat lawan hari Jumat. Minimal ujar Nabi kita, 70 kali kita baamal di hari lain pada malam Jumat dan siang Jumat, itu hari Jumat nih, malam itu bandingannya 70 kali di hari lain. Baca Yasin malam Jumat itu sama dengan 70 kali di malam Selasa, malam Senin, malam Rabu, macam-macam. Apa haja gawian kita nang baik-baik tu lah, dan juga nang kada baik, sama tuh. Malam Jumat menjablay aja masih bebunyi salon kadangkaran tuh di sebelah sana tuh, nah, pinanya di, iyalah, pina nyaring banar tuh bunyinya tuh. Iyalah. Nah, malam Jumat, malam Jumat ke malam Rabu ke malam Ahad ke sama aja. Seharusnya kalau kita orang nang baiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam Jumat barang perai dahulu. Terus malam bakuliling setumat, ada jua pang melihat itu. Kada balampu pinanya, badiskunya wara tuh. Kada balampu tuh artinya kadap banar. Nah, jadi itu kalau kita menggawi maksiat di malam Jumat, sama dengan 70 kali di hari lain tuh. Nah, mati habis itu misalnya, nah, banyak banar dosa terkumpul. Jadi handak masuk neraka tuh, mati manggawi maksiat tiap malam Jumat. Tiap malam Jumat. Handak ka pelacuran kah misalnya, handak napa kah. Nah, itu kumpulannya sama dengan 70 kali hari nang lain. Nah, jadi kita sudah diulahkan Tuhan jalan ke surga ada, ke neraka ada, handak ibadah nang nyaman, yalah, artinya gawiannya sedikit, upahnya ganal, itu begawi di malam Jumat lawan di siang Jumat. Gawian apa aja tuh? Gawian sunnah malam Jumat bagus jua ya, malam Jumat. Ganal jua lipat gandaannya tuh. Terus kemudian, nah, ini luar biasa nih, Tuhan habarakan sudah lawan Nabi Musa. Jadi bila kita kawa sembahyang subuh tuh lah, alhamdulillah, bersyukur banar tuh sudah. Karena jar Nabi kita sembahyang subuh ini termasuk sembahyang nang paling ngalih, ya lah, nang paling berat di zaman Nabi, paling berat orang nang sembahyang subuh lawan sembahyang isya, jar Nabi. Makanya sembahyang, nah, hujan pulang ya lah, apalagi nah hari-harinya pina hujan malam tadi semalaman, mendukung banar lah. Harinya tuh habis tasimpurut pulang baasa handak ka kalambu pulang naiknya lah. Nah, tapi itulah ujiannya, sudah ujian kita handak sembahyang, padahal dua haja. Kanapa maka dua tuh sembahyang subuh tuh? Karena kita lagi bangun guring jar ulama. Nah, masya Allah, luar biasa nih, barakah banar hari ini, insya Allah. Nah, hujan ya. Doa, berdoa dalam hati, mudah-mudahan hajat kita dikabulkan Allah. Selamat dunia akhir barataan, karena doa waktu turun awal ini jar Nabi pangabulan berdoa. Nah, apa aja tuh? Satu. Kemudian, ya Musa, jar Nabi, ujar Tuhan nih dalam kitab Taurat nih, arba'u raka'atin yusallihima Ahmadu wa ummatuhu wa hiya salatuz zuhri, u'tihim bi awwali rak'atin minha al-maghfiratu, wa bitsaniyati asqalu mizanihim, wa bisalisati uwakkilu alaihimul malaikah yusabbihuna wa yastaghfiruna lahum, wa birrabi'ati aftahu lahum abwabas sama wa yashrifna alaihimul hurul ain. Wahai Musa, ujar Tuhan nih, ampat rakaat yang sembahyang ampat rakaat itu oleh Ahmad dan umatnya, yaitu Nabi kita nih lawan kita nih sembahyang, wahia salatuz zuhur, yaitu sembahyang zuhur. Bila kita nih sembahyang zuhur ampat rakaat, ya memang ampat rakaat sembahyang zuhur nih, aku barii, jar Tuhan, mereka nang sembahyang ampat rakaat itu, bi awwali rakaatin minha, dengan awal rakaat nang pertama digawinya, al-maghfirah, sudah kuampuni sudah. Hanyar sarakaatnya sembahyang sudah kuampuni dosanya sudah, dapat keampunan Allah Ta'ala sudah. Kemudian wabissaniyati, rakaat kedua, asqalu mizanihim, aku barati kena timbangan mereka di hari kiamat, kena kubarati kebaikannya, jar Tuhan. Nah, rakaat nang kedua membarati kebaikan kita. Jadi jaka istilah kita sembahyang itu tuh asalnya, misalnya tuh lah kada barat banar timbangan kita nih, tapi dibuati Tuhan berarti. Nah, ada apa itu? Pokoknya intinya itu sembahyang zuhur ini yang pertama, rakaat pertama itu menghapusakan dosa. Rakaat kedua membarati timbangan. Kemudian rakaat ketiga, ujar Allah Ta'ala nih lawan Nabi Musa, "Uwakkilu alaihimul malaikah." Aku wakilkan atas mereka para malaikat-malaikat, yusabbihuna, mereka itu ada kutugasakan malaikat-malaikat nang batasbih, wa yastaghfirun, baistighfar, lahum, bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang bila kita sembahyang zuhur ampat rakaat, ya lah, mun dua rakaat kada boleh ya, kecuali musafir kan. Nah, tulak ke mana kah, ke Palangka kah, misalnya ka Hulu Sungai kah, atau ke Sungai Danau situ kah misalnya, ada sembahyang zuhur nang berubah jadi dua rakaat, yaitu sembahyang orang musafir ya lah. Sembahyang mun hujan pang tetap aja ampat rakaat. Kehujanan ya kaya apa aja. Nah, kada boleh, cuma jar ulama munnya hujan itu boleh dijamak, dijamak zuhur asar, tapi untuk diringkas kada boleh. Nah, jadi aku wakilakan, aku perintahkan, ujar Tuhan, malaikat-malaikat ada petugas khusus nang batasbih aja gawiannya dan baistighfar aja. Gasan siapa? Gasan orang nang sembahyang zuhur tadi itu. Nah, jadi bila orang telah mau sembahyang nih, subuh ka zuhur ka asar ka maghrib isya subuh, itu insya Allah seapa haja banyaknya dosa, di akhir, di hari kiamat kena dihapusakan Tuhan barataan. Kenapa ya? Inya saban hari mahapus. Inya saban hari nang menggawi dihapusnya pulang, menggawi dihapusnya pulang. Kadada batasnya penghapusnya tuh sampai nih roh sampai ka kerongkongan atau sampai matahari terbit di sebelah barat, itu baru hilang penghapus tadi. Selama masih roh berjalan aja, masih kawa kita sembahyang nih dan kawa kita beribadah macam-macam, walaupun kita berbuat maksiat. Seandainya tuh lah banyak maksiat nih, tapi sembahyang, mau sembahyang, tapi maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni aja kesalahan-kesalahannya tadi. Cuma ujar Tuhan dalam Quran apa ya? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang itu mencegah daripada segala fahsya wal munkar, kejelekan, kejahatan dan kemungkaran. Artinya jar ulama, amun bujur-bujur jar urang nang maksiat tuh lah mau sembahyang, Tapi bujur-bujur baudu, bujur-bujur inya napa ngarannya, syarat rukunnya dipanuhinya, sembahyang kemudian pulang ditutupnya auratnya, sama bacaannya dan bujur-bujur beribadah, inya pasti kena berhenti daripada maksiat itu. Kada maunya maksiat jalan, maksiat ibadah, maksiat ibadah. Itu kada mau, mesti inya bila inya bujur-bujur beribadah, inya ampih kena maksiatnya tu. Karena ujar Tuhan, sembahyang tu menghapus apa, menghilang apa, mencegah kemungkaran, maksiat-maksiat. Nah, amun urang tu sembahyang, buliknya sandal hilangan pulang. Imbah sembahyang pulang, langsung kada singgah bulik ka rumah kada, langsung mawarung. Cuma mawarungnya ni nah buah nang tadi manjablay misalnya, padahal imbah sembahyang nih, pacul kupiah baganti nah, batapih di bahu anak, dudukan pulang. Napa-napa kada situ misalnya. Nah, berarti sembahyang kita tadi itu diragukan. Diragukan, kada kawa menghapus kemungkaran kita. Kada kawa menghapus segala napa ngarannya kejahatan nang kita gawi, masih aja tuh. Nah, sembahyang aja bujur-bujur, umpati jua. Maka jar ulama kita supaya sembahyang kita nih ditarima oleh Allah Ta'ala, nang sembahyang kita kada tapi khusyuk macam-macam itu, supaya ditarima Tuhan, umpat urang banyak aja. Umpat urang banyak sembahyang di masjid bajamaah, maka insya Allah dosanya dihampuni oleh Allah Ta'ala. Kawa tu inya. Asal bujur, asal inya nih baudu. Amun kada bauduan, aku sampai bajamaah, tapi kada bauduan, ja sah lah. Kada sah itu, karena rukunnya nyata kurang sudah. Nang bisa, maksudnya kakhusyukan kurang, misalnya talalai, kaingat mahayal napa ka sembahyang. Nih kita ada sembahyang kadang-kadang ayatnya Ustaz Azhar membaca Alif Lam Mim Sajadah, kita ingat pasar Banjarbaru lah, ada nih kaganangan dadayan, handak ke mana hari hujan kayak ini nih misalnya nih. Rahat sembahyang kita tadi nih, tapi kita bajamaah nih, maka itu dimakfu, diampuni aja oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan manukari baborong. Baborong aja kita, ayo ja, buati ja. Nang mana nang pina kada ingat, buati, sebab ada di situ, nang ingat ada aja jua. Nang khusyuk ada jua di situ. Seandainya kada ada yang khusyuknya, Bang, tetap Tuhan tarima. Nah, itu kelebihan orang nang beribadah bajamaah. Nah, itu kelebihannya tuh gitu. Jadi kita mun pina banyak masalah macam-macam, udah kita sembahyang bajamaah aja sudah. Kenapa ya? Supaya kita ditarima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian itu rakaat ketiga. Rakaat keempat pang sembahyang zuhur. Aftahu lahum abwabas sama. Aku bukakan bagi mereka nang sembahyang zuhur itu, jar Tuhan, pintu-pintu langit. Wa yasyrafna alaihimul hurul ain, dan mengintai-ngintai atas mereka itu bubuhan bidadari. Nah, ditungguinya oleh buhan bidadari dalam surga nih, langit dibukakan Tuhan. Masya Allah, apabila mati orang nih, apabila masuk ke dalam, mati dulu ya Allah. Apabila orang nih anu masuk ke dalam surga, apabila orang ini dinya malihati sudah dibukakan Tuhan pintu langit dan buhan bidadari-bidadari dalam surga maintai-intai sudah inya, mahadang-hadangi sudah. Nah, nyata tuh sudah pacangan dalam dunia sudah kada dapat sudah, kaya apa bini dalam surga misalnya, babini jua cuma kaya kada di surga, bakalahi, rinjing, malacung, tarabang, mangkuk, macam-macam misalnya. Tapi orang tuh rajin haja sembahyang nih, wabil khusus sembahyang zuhur misalnya. Nah, kinanya dapat aja tuh, batamuan haja lawan orang-orang manyayangi inya, orang nang paling mancintainya, yaitu buhan bidadari di dalam surga. Nah, amun inya dalam dunia bagus lagi bini ya Allah, itu ngarannya surga dunia akhirat ngarannya. Hanya kadang-kadang ada orang tuh lah beribadah terus, ya Allah, cuma di rumah tangga nih kada tapi ruhui jar urang. Nah, masih ai ujiannya macam-macam sampai ke rumah. Imbah sembahyang lambat, bulik ja jar bini, "Makanlah sudah lah. Dah, guring di masigit haja sudah. Kada usah lagi kan bulik ka rumah," jar. Nah, misalnya tuh bakalahi terus kita, tapi rajin haja baibadah nih, maka bidadari ni ja baucap dalam surga. Ikam satumat haja, wahai perempuan, hei bininya si anu bin si anu, ikam satumat haja, pahadangan hidup haja. Kami kena nang paling lawas memiliki laki ikam tu kena. Nah, ikam satumat haja, pahadangan berapa hari, berapa tahun pang, kami kena nang maambilnya itu. Nah, ini bila ini basuara inya. Nah, jadi bila kita nang bujur-bujur baibadah, maka nih bubuhan bidadari nih jar Nabi kita, ujar Tuhan nih, maintai sudah inya, maharap-harap sudah. Maharap-harap napa? Supaya kita itu kena bakumpul lawan mereka tadi itu. Nah, ini zuhur. Didoakan keampunan oleh malaikat, malaikat batasbih, malaikat beristighfar. Gasan siapa? Gasan orang nang sembahyang zuhur. Nah, ini subuh kada sembahyang, zuhur kada sembahyang, subuh jam 10 hanyar bangun, zuhur gawi, begawian, kada sembahyang. Kaya apa kita handak dapat jaminan Allah Ta'ala? Hidup kita nih, dunia akhirat, kada selesai masalah-masalah kita nih. Pina banyak haja masalah. Kanapa ya? Kada dapat jaminan Tuhan, subuhnya tuh nah parai. Maka ujar ulama, subuh ini menantuakan kehidupan masalah di dalam dunia. Masalah razaki itulah, itu Tuhan berbagi-bagi di waktu subuh. Siti Fatimah tuh imbah sidin guring, imbah sembahyang subuh lalu jaka itu mambantat guring pulang baasa. Imbah sembahyang subuh nih disipak Nabi kita. Eh, jar Nabi kita, jangan guring. Jangan guring. Kenapa? Nih, malaikat siapa? Malaikat siapa? Jibril, Mikail. Malaikat Mikail sedang berjalan-jalan inya maantari rajaki. Nah, ikam dapat. Nah, bapapai inya saban subuh nah, nah. Mulai jam berapa? Mulai sembahyang subuh sampai waktu isyraq. Itu jar Nabi kita. Jadi jangan mun kawa tuh kita tuh lah, jakanya nih han, bukan jakanya, munnya kawa kita maamalakan tuh imbah sembahyang subuh sampai isyraq jangan guring-guring dulu. Jakanya kawa tuh kita tasbih dulu nah. Ini malaikat berbagi-bagi. Nah, mudahan kita dapat jua. Ini kaya apa handak dapat? Jam 10 hanyar bangun. Kada parajakian. Nah, munnya barazaki jua tuh, barakahnya kurang kena. Barakahnya kurang tuh artinya kada kawa inya beramal kebaikan. Duit banyak tapi basadakah kada kawa. Rumah ganal tapi kada kawa manjamu tamu di rumah. Nah, tukarnya rumahnya, duitnya kurang barakah. Bukan kada, kurang barakah. Kenapa ya? Ibadahnya tadi tuh nah, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh kada digawinya, maka barakah tuh diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apalagi itu sembahyang berjamaah misalnya nih lah, nah, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin dikisahan sini lah. Ujar nang ulama kita nih, "Man dawama ala salawatil khamsi fil jama'ati," siapa yang mengakali atas sembahyang lima waktu dengan berjamaah, Allah membarii, a'tahullahu ta'ala khamsa khisalin. Tuhan membarii lima perkara bila kita istiqamah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh berjamaah. Inya lain pian upahnya. Sembahyang surangan lawan sembahyang berjamaah itu lain. Di rumah pulang lawan di masjid lain pulang. Di rumah sembahyang berjamaah jua, di masjid sembahyang berjamaah jua, lain jua upahnya. Upah berjalan, ongkos minyak lain. Amun kita di rumah kan kada ada ongkos minyaknya ya lah, ongkos berjalan. Ke masjid kena kita bebacaan pulang, masuk nambah masuk maandak sandal, Allahummaghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Pas masuk pintu pulang berdoa pulang, Allahummaghfirli, lain pulang pahalanya tuh. Masuk ke masjid pulang dapat jamuan Allah Ta'ala pulang. Napa jamuan Tuhan nang pasti ya? Diampuni Tuhan dosa kita. Karena kita bailang, mailangi rumah Tuhan. Dipanggil oleh Bilal, Ustaz Arul subuh tadi. Biar hujan nang kaya apa haja orangnya, masya Allah datangan sudah. Ya nah. Ya Ustaz Arul lah. Maka lagu Hijaz, lagu napa tadi tuh kan? Nah, masya Allah tuh pang sudah. Nah, lain upahnya. Mun kita di rumah kan bawudu, bawudu Allahu Akbar, badua lagi sudah dapat 27. Ya lah, 27 juta rupiah. Kalau inya ka masjid 27 juta dolar. Nah, lain kalau dolar lawan rupiah lain. Baitikaf duduk, kena pulang salam senyum-senyuman, kena tuntung pulang, Allahumma shalli ala Muhammad, salaman pulang, habis dosa barataan sudah. Kada berdosa lagi tuh pang sudah. Sebelum dia melepas tangannya jar Nabi kita, udah hancur dosanya barataan sudah. Nah, lain nilainya. Di antaranya jar Nabi kita nih lah, ujar ulama kita nih, siapa nang istiqamah di dalam sembahyang berjamaah, Tuhan bari lima. Awwaluha, yang pertama, yarfa'u anhu diqal aisy. Yarfa'u anhu diqal aisy. Allah angkat daripadanya kesempitan hidup. Nah, jadi mun kita nih lah, dasar bujur coba pian. Ini pian, insya Allah tuh. Kenapa maka kada putus-putus sembahyang berjamaah? Tarasai bujur hidup nih nyaman pinanya. Imbah sembahyang ka masigit, imbah maumpati baimaman macam-macam nih. Walaupun bamasalah jua, cuma Allah angkat aja. Ada haja jalan kaluarnya. Jalan dapur. Kada kawa jalan pintu, jalan jendela, ada haja Tuhan ulahkan jalan. Nih, Allah angkat kesempitan hidup. Nih, otak ini kada bapikir panjang, selesai masalah. Nah, ada jua pang macam-macam jua, cuma capat selesainya, ada haja jalan keluarnya. Dikira bini sarik, ih, sakalinya tatawa haja inya bamasalah, ih. Banyak, alhamdulillah aja. Apa kan kada baduit. Ya am, kaya apa aku nih akhir bulan nih kada baduit. Nah, kaya apa balanja? Alhamdulillah, ternyata kada ada keperluan kita. Kan biasanya kita tuh lah, biasanya pas sepatu rabit, duit habis. Baras habis, pas duit habis. Nah, ini nang kita bamasalah, ini kada. Kawa haja manyiasati nih. Baras pina habis, undangan rancak. Malam tadi dapat nasi kotak, ya lah, barakah jamaah jua tuh. Tapi jangan diunting itu pang, bisa bamakanannya itu. Jadi kalau sudah biasa kita kada lagi sudah kaya subuh Jumat nih kan, sudah istiqamah sudah. Bila subuh Jumat ada wadainya, kada lagi pian baniat mulai di rumah, nah subuh ini ada pulang wadai nih jar. Kada lagi, jadi sembahyang ai sudah. Cuma bilanya ada alhamdulillah, bilanya kada ada, kada apa jua. Kaya kita napa ngarannya baca Yasin tuh malam Jumat misalnya. Kada ada lagi baniat, apa Ustaz pahalanya baca Yasin nih, apa pahalanya sembahyang nih. Pokoknya bila sembahyang, bila subuh lalu baudu ai pian, kada batakun lagi, batulisan mulai di pintu pian tuh lah, pahala sembahyang subuh ini, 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 ini. Hanyar sembahyang, kada lagi nang kaya itu sudah. Ikhlas surangannya sudah. Makanya caranya supaya ikhlas itu tuh tetap kita jalanakan. Amun kita badiam, tamandak, ujar iblis, kada ikhlas jua ikam sembahyang. Handak makanan haja, handak anu haja. Bamandak kita, kada ikhlas lagi tuh. Tapi kalau kita tarusakan, bah, jar iblis, bungul banar, sudah kusambati kada ikhlas, kada ikhlas, masih haja datang inya. Bukah inya, kada lagi sudah mairingi kita sudah. Nah, kadang-kadang kita tuh lah mun sudah mulai baibadah macam-macam, dibisikinya. Napang di masigit ikam macam-macam, kada mesti jua, baik di rumah jua, khusyuk sembahyang inya. Nah, dibisikinya nang kaya itu. Padahal bila kita mau baistiqamah tuh lah, Allah angkat kesempitan hidup kita. Tuhan maaturakan hidup, maaturakan razaki Tuhan, maaturakan anak Tuhan, maaturakan bini kita Tuhan, maaturakan gawian kita, itu ampunnya. Jadi kita Allahu Akbar. Hah? Alhamdulillah, itu aja sudah. Ya, kita rasaakan sudah nyaman aja walaupun duit di kantong 50.000 aja. Tapi kada ada tuntutan-tuntutan anak. Amun sudah aja kita duit kadada, bini pina marangut-rangut pulang. Kemudian pulang bila anak, "Bah, duit bah, bah, duit bah." Listrik datang pulang tagihannya, liding mah uma. Nah, lalu bagundul ai isuknya. Pusing surang aja kaya apa aja. Ya nang barabah di masigit tuh, kada bulik-bulik, AC baputar seharian. Error surang aja. Bila lambat tuh lah, mun pina kada mau sembahyang, ya nang batilanjang tuh di jalan-jalan. Hah? Habis kada ada jalan, jar Tuhan, kada kuberi jalan ikam. Ikam kada bisa mencari jalannya, sudah diberikan jalan, kata mencari jalan misalnya. Nah, dikatakan Tuhan, sudah kita pusing, pusing banar sudah. Hanyar kena menangis, datang wadah guru kah, datang kena sembahyang, ya Allah. Nah, kita coba mulai dahulu ikam kaya itu. Coba mulai dahulu, selesai masalah. Ini sudah tapalipit banar, hanyar datang. Tapalipit banar, hanyar umpat. Sudah bangkrut bausaha, hanyar naik ka masigit kena. Amun salamanya masih haja bausaha, jalan usaha, bah, tenang haja surang mah, kada baapa-apa, kada sembahyang ha, lancar haja. Eh, lihatakan haja kena. Amun sudah selesai barataan, apakah musibah kah terjadi, hanyar kena batungkat naik ka masigit. Napa nih? Dasar bujur jar pian guru, ulun sakit banar nih, insya Allah. Nah, sudah, napa aja tanah hanyar aja. Sudah dijentik beberapa kali sudah hanyar. Jangan sampai kita kaya itu. Diulahkan Tuhan, nyaman hidup kita, nyaman diaturakan. Kaya apa supaya hidup diaturakan Tuhan, kesempitan hidup diangkat Tuhan nih? Yaitu jar Nabi kita adalah sembahyang berjamaah, itu aja jawabannya. Nah. Yang kedua, ini dunia. Dunia penting banar kita supaya jangan sempit hidup. Bah, pian mun hidup ni kada nyaman, pian kada usah gin anak, bini haja gin marangut-rangut, 2 hari marangut. Yang lapar, masak surang. Tu nah, mana baju gasan sembahyang Jumat nih, tapas surang ja. Wah, pusing tu sudah, tu sudah. Bapaluhan tarus minum, bapaluhan, bapaluhan tarus. Munnya kada sabar, munnya kada bailmu, maulur kandaraan, nah, brung, ya. Nah, ini bahaya, makanya bila binian maraju masih aman aja, mun laki maraju gawat pang sudah. Jadi jangan sampai laki maraju, ya orang mun maraju itu jangan lawas, sahari cukup ai. Mun 3 hari sampai nang samingguan, panci bilang nang nasi basi barataan, kada bamasak. Gas cooker bilang karing, Banyu bilang nang kada beisi. Nah, anak bilang anu nih pang tahi karing di pampers kada hakun membersihi. Bersihi saurang jar. Nah, nang kaya itu. Itu mun laki maraju bahaya sudah. Bulik haja ikam sudah jar. Selesai am sudah. Napa bulik maksudnya? Nah, ya, nah, ya, ini ja. Bila kaya ini nih, iya tuh, tiga jatuhnya. Apalagi nang kutalak 1000 ja. Soalnya laki ini beisi cadangan jua, sakalinya ada, ya lah. Andai ya, pina maulah-ulah jua masalah, ya lah. Ada cadangan kada sawat tuh saminggu pangantinan am sidin. Nah, ya lah, misalnya tuh, jadi jangan dicari-cari, sabar, hidup nih sabar aja. Bini rajin sembahyang, laki rajin sembahyang, yakin aja Tuhan angkat kehidupan kita. Ya, yakin aja, dan pian sudah merasakan sudah nang kaya itu tuh sudah. Pina ada aja jalannya, walaupun gawian musim Covid ini tapi ada gawian, sama aja duit kakaringan barataan jua. Cuma pina tatawaan aja urang buhan masigit nih kena, hehe, tatawaan. Kada tahu usaha, kada tahu kita yang kada manakun, kada suah mandangar masigit banar ulun kaya apa kah. Kadada nang kaya itu, pinanya tatawa-tawa aja, bila kada banasi ada nang mambawai makanan. Ada aja nang kaya itu, pina nyaman-nyaman haja tuh jamaah. Itu nang mambuktiakan bahwasanya Allah menyelesaiakan tuh. Nah, diselesaiakan Tuhan. Asa kita ikhlas bujur-bujur aja sudah manggawi suruhan Tuhan nih. Nah, ini untuk dunia. Wa yarfa'u anhu adzabal qabri, Allah angkat jar Nabi kita azab kubur. Nah, di akhirat pulang selamat ya, mun azab kubur ini selamat, selamatan sudah. Bah, kada usah kita membayangakan, kita melihat haja urang manabuk kubur tu lah halus banar wadahnya, ya Allah. Dan kita barataan di situ. Kita lampu mati haja bukahan kaluar. Naik ja lampu mati. Ah, kada, jar anak, bah, mati lah, mati lampu ja. Nah, kaluaran am duduk di pelataran, nah. Kenapa? Mati lampu ja. Ada bubukahannya kita masih. Tapi kalau sudah di dalam kubur, imbah ditutupi urang, ya, tabala ditutupi urang, blok, blok, blok. Mati am barataan sudah. Nah, kalau bagarak apa-apa lagi sudah. Man rabbuka jar. Datang malaikat kena. Kada tahu lagi kaya apa manjawab. Amal kada baisi. Nya nang manjawab tu lain muntung kita. Nang manjawab itu amal. Jadi jar Nabi kita tiga nang maumpati ke dalam kubur, maumpati urang mati nih. Keluarga, harta, lawan amal. Keluarga lawan harta ni bulikan kena. Anak jadi yatim, bini dirabutakan urang kena sudah. Janda, munnya bungas, munnya kada bungas, parah ya sudah. Ya lah. Si, napa ngarannya, nang masuk ke dalam kubur itu amal. Amal tu bahasa Arab, bahasanya gawian. Mulai kita bangun guring sampai mati, itu gawian kita. Mulai kita balig sampai kita innalillah, itu amal ngarannya. Napa haja mulai ini, nih malaikat Raqib Atid ini catat, catat tarus tuh, catat tarus. Ini nang baik catat, nang kada baik catat jua. Nah, nang kada baik itu mudah-mudahan tatinggal kita. Kenapa ya? Dengan sebab istighfar, dengan sebab sembahyang, dengan sebab kita bersalaman, dengan sebab kita silaturahim, dengan sebab kita senyum-senyuman. Itu semua amaliah tuh minimal menghapusakan dosa barataan. Nah, lalu kebaikannya masuk barataan. Baganal tu kena, imbah kita meninggal dunia, ada ulama menyebutkan saparuh hidup, ada madahkan saawakan hidup. Lalu ada nang putih di hadapan kita, siapa ikam? Aku adalah kebaikan pian waktu dalam dunia. Ulun siap membela pian. Wah, ada alpukatnya, ada saksinya. Dilihati, dilihati, ada di higa. Ikam siapa nih? Kakanakan halus nih. Aku kejahatan pian. Awas ikam. Ya. Nah, kejahatan halus nih aman aja kita. Sebab nang ganal banyak banar misalnya. Man rabbuka, siapa Tuhan, si anu, si anu, dijawabinya kita santri sudah. Bulik ke malaikat tadi, jadi malaikat, guring ai pian sudah. Baluas tu kubur tu, baluas sapamandangan mata. Sapamandangan mata kita, siapa kita malihat saitu baganalnya. Nah, diantari Tuhan makanan-makanan macam-macam. Nih, apalagi di atas pulang, di dalam, di rumah urang baca Yasin, nah, itu lain pulang. Kita aja banyak basangu sudah, tambahi diantari urang pulang. Nyaman tu pang sudah. Rajin nih, pahala sembahyang, nih pahala ikam anu, nih pahala anu, masukkan barataan. Tapi itu balum tunai lagi dibayari Tuhan. Tunainya apabila dalam surga kita. Di surga hanya tunai sudah. Jaka istilah kita tu lah, kaya listrik kita tuh di PLN ya lah, di Amaco situ. Lalu tali kabel ini nih halus aja sampai ke rumah kita, tarang lumayan sudah. Tarang, padahal surganya nang aslinya balum lagi. Bau martabak aja, bau anu aja, bau anu aja. Nah, makan cuma balum nang aslinya balum lagi. Kaina bila sudah kiamat hanya nang asli. Sabuting aja tali kabel tu lah ka rumah kita nih, tarang rumah kita, lampu neon, lampu macam-macam tarang sudah. Nang asli nang PLN-nya makinnya tarang lagi di situ. Artinya nang surganya nang asli balum lagi. Hanya raudatun min riyadil jannah, kabun-kabunannya haja hanya di situ. Amun orang nang kada beisi amal pang, banyak kejahatannya. Nah, PLN jua tuh. Tali kabelnya dari neraka tuh. Tuh masukakan ke dalam satu lubang seperti lubang jarum aja. Tapi ini talinya mengalir sampai ke neraka. Itu membakar awak kita sudah. Tali nang kaya jarum aja dimasukkan Tuhan ke dalam anu, dalam kubur kita nih. Cuma jarumnya nang ini nih sampai ke neraka. Nah, kaya itu aja. Panasnya ya Allah, kaya apa, handak banar tu pang sudah kan nih, handak napa ngarannya, handak kiamat sudah. Dikiranya benyaman, soalnya Tuhan tuh nang aslinya, nang aslinya balum ikam dalam kubur semalam tu halus saja hanyar siksanya, nang aslinya tu nang neraka. Nah, makinnya ai lagi sudah manyasal, manyasal, manyasal barataan. Jakanya tahu aku ke masjid kita semalam, jakanya tahu aku umpat pengajian, jakanya jaka arwah, jaka hidup, untung jaka kadada lagi sudah. Jaka, jaka tu pang, andai, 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 andai. Nah, itu pang sudah. Jadi kita mun kada bisa, kita kada mau gengsi macam-macam, kada hakun umpat, ada saatnya kena menyesal kita. Maka kita mun kita tampulu masjidnya ada, ya Allah, tampulu kita ada imamnya macam-macam, dan kita di sini alhamdulillah tu pang sudah. Nah, jadi jangan sampai kita menyesal di akhirat kena. Nah, nih, urang nang rajin sembahyang berjamaah tu jar Nabi kita, hidupnya dinyamani Tuhan, diangkat Tuhan azab kubur, artinya nyaman di situ. Wa yu'ti kitabahu biyaminihi. Kemudian yang ketiga, dibarii kitabnya kena catatan amalnya dengan sebelah kanan. Nah, karena inya nyaman tadi sudah dikubur, nyaman sampai ke akhirat, nih jar Tuhan catatan ikam, ambil sebelah tangan. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Orang nang menerima tangan kanan itu pacangan dihisab nyaman. Wa yamurru ala sirati kal barqil khatif, dan inya melewati jembatan Siratal Mustaqim seperti kilat nang menyambar, langsung sampai. Kaya kisah Ustaz Jawari lah. Nih, di bawahnya neraka berapa ribu tahun, naiknya berapa ribu tahun, tegaknya berapa, kemudian turunnya berapa. Ada ulama menyebutkan 3000 tahun. Di situ pulang ada pos-pos kamling nang disinggahi pulang nang pertanyaan. Ngalih pang sudah. Selamat pagi, Pak. SIM-nya mana? Ya. Kaya apa sembahyang pian? Sembahyang dipariksa dulu. Nah, macam-macam kita. Kita kada penyambahyang, gugur sudah. Sudah lulus, kada lawas sa dua tiga pal pulang. Assalamualaikum, Pak. Coba dulu periksa dulu masalah anu wudu pian kaya apa. Uma ngalihnya ya. Bilang harapan kita sudahnya jembatannya halus pada jarum, landap pada pedang, macam-macam. Di bawahnya tu pulang bubuhan malaikat zabaniyah nih, malaikat nang penunggu-penunggu neraka nih, inya manimbai rantai, manimbai kawat, ditimbainya bahapal aja, plak, tariknya siapa kana siapa kah? Si pokoknya ditariknya tarus tu pang sudah. Kadada yang selamatnya kalau kita berpikir lawan akal kita. Tapi kalau inya ada amal, nah, sadakah. Eh, jar sadakah. Sini pian, sini pian. Tarabang lawan aku. So, dibawanya sadakah, nang rajin bersadakah. Puasa kena datang, ujar puasa, sini umpat aku aja. Wah, jalan. Kada melewati situ kah? Kada usah, kita jalan anu aja, VIP. Wah, VIP terus dia datang. Nah, itu amal tu kena sampai ke akhirat inya menyertai, mulai dalam kubur sampai hari kiamat dipingkutinya tarus kita nih oleh amal kebaikan kita nih. Tenang aja pian, tenang aja. Tu kaya apa, tenang aja. Istilah bahasa kitanya tuh itu. Tu kaya apa menyeberang? Udah, umpat aku aja kena. Dibawanya terus. Masya Allah, itu untungnya orang beramal baik nih. Wahini kita kada kelihatan masih. Belum dibayari Tuhan tunai lagi. Sekadar kita hidup aja hanyar. Ya, rajaki seadanya Tuhan bari, tapi kaina aja jar Tuhan ikam. Ikam mun kutukarakan mobil harat, kada sembahyang bajamaah lagi, kena bajalan ke pantai Asmara tarus ai. Ikam mun pina nyaman-nyaman hidup nang ini haja, bilang ngalih sudah. Ayo seadanya haja ikam hidup dulu. Tapi kaina tuh masih banyak lagi simpanan ikam lagi. Imbah kita masuk kubur, wah, melihat bandanya tadi. Masya Allah, surga sudah kita, perasaan kita surga sudah, belum lagi kita, ikam belum, itu sedikit aja hanyar. Kaina nah aslinya, imbah sudah hari kiamat, sudah semua yang ahli surga masuk, nang ahli neraka masuk, udah masukan hanyar di situ. Baca alhamdulillah barataan, masya Allah. Napa handak kadada amal, perlu kaya Tuhan sembahyang, kada usah sembahyang lagi. Puasa kah kada usah lagi. Kecuali ada aja nang handak sembahyang tarus tuh, ya lah. Nabi siapa? Nabi Musa kah? Handak sembahyang tarus. Ada seorang ulama jua handak sembahyang. Jadi dalam kubur sembahyang. Di dalam surga handak sembahyang jua sidin. Tuh handak aja aja Tuhan. Cuma sebenarnya kada lagi, sudah di dalam dunia aja sudah sembahyang kita. Lalu orang-orang nang ahli naraka nih nang kasihan. Nah, nang kada sampat macam-macam. Mudahan kita selamat dunia akhirat barang. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nah, orang nang rajin sembahyang bajamaah itu masuk surga bighairi hisab. Kada behisab-hisaban. Kada melewati pintu ini, pintu ini kada. Jalan belakang aja sudah. Ada khusus pintu, silahkan langsung aja buhan pian. Ini buhan siapa nih nang rajin sembahyang bajamaah kah? Ada katanya, dah, udah jar malaikat, langsung aja pian. Kada melewati sini kah? Dosa, langsung aja. Nah, itu ada nang bakapal, ya kalo masjid nih jadi kapal kena, sopirnya Ustadz Azhar, anu Bilalnya Arol kena. Nah, ya. Nah, kita mau umpati aja, umpati jua, umpati aja kebaikan, kebaikan aja. Ya, mudahan ya Ustadz Arol ini rajin, bukan hanya subuh Jumat aja tuh. Iyalah. Zuhur, asar, maghrib, isya. Soalnya suara sidin itu menggema tuh nah. Nah, sembahyang subuh, zuhur sudah. Kemudian dihabisakan lima waktu sampai sembahyang habis ya lah. Ya Musa, wahai Musa, arba'u rakaatin, empat rakaat umat Muhammad sembahyang, yaitu sembahyang asar, fala yabqa malakun min fis samawati wal ard, kada ada tersisa malaikat-malaikat yang ada di langit. Nah, jam 6.30 sudah lah. Langit dan bumi, kecuali mereka memintakan ampun baginya, bagi mereka, maka siapa saja yang diampunakan oleh malaikat, lam u'adzibuhu, jar Tuhan, aku kada maazabnya. Nah, jadi intinya sembahyang-sembahyang ini paling kada adalah pengampunan dosa barataan. Nah, jaka orang-orang, orang sebelah tu kan ada jua nang pengampunan dosa. Kita pang kaya apa supaya dosa diampuni Allah Ta'ala nih? Yaitu sembahyang itu aja sudah. Allah, mulai baudu sampai sembahyang, itu semuanya adalah penyebab-penyebab dosa diampuni. Sebab ya tadi tu pang, nang membawa ke dalam neraka, nang maulah jalan hidup kita ngalih itu dosa, rajaki ngalih itu dosa barataan. Tapi bilanya ada penghapusnya, dihapus, dihapus. Nah, jadi mudah ya barataan sudah. Nah, kemudian sembahyang maghrib, isya dan subuh habis waktunya sudah. Kaina insya Allah di minggu akan datang insya Allah. Nah, jangan sembahyang, aku aja sembahyang zuhur asar aja sebab jar guru dua aja hanyar. Kena minggu kena hanya sembahyang. Nah, jadi maksud kelebihannya tuh paling kada kita tahu sudah sedikit supaya rajin, supaya napa ngarannya semangat nang itu. Sebab kita tuh kadang-kadang bila kita kada ada disamput-samput nang seperti itu napa ya lamah pulang. Tapi bila ada nang memadahkan, ah bujur. Karena kita ni iman kita ni masih turun naik, turun naik lagi. Bila mendengar kelebihan rajin, bila kadada asa koler. Nah, bila kita sampaikan ada pulang naik iman kita. Mudah-mudahan barataan selamat dunia wa akhirat, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan, apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa diampuni Allah Ta'ala, anak-anak kita jadi anak yang saleh salihah barataan, dan mudah-mudahan kita barataan selamat dunia wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum.